Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Aphrangsi neli video Phatapatis vlog kelang arat do hanse kardom pajir-iklo. Pini lam arjan man ke lalo. Pini ke Karbi sar lamthe lasi nangliphan nangvanpi-iklo. Lapen non ove kimi atum mane inut banghini mate chinine atum dolang mane lasi neli ta labangso lam arjan along pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lapen pu alangli Tisso Sangho, lasi alangli pensi nelitum mane sar lamthe nangpathan pon-iklo lapen alangli amen lapen kedo ha alangli than pachini. Kardom, YouTuber kelang arat korte ingjir atum. Pen alangli Bordoloi aphan ta neli kardom chipilo. Kardom, alangli, acha, acha. YouTuber along nangcheklang mane nangpeklang thekpo. Lasi alangli nangkarju konane arong mane kedo adim nangthan tha pu neli rong ke Deramukam lapen neli men ke Borsing Tisso. Chorolo alangli rat aphan alangli boha men alangli than pachini apot lapen aphrangsi a-question mate alam aphrangsi asar lamthe ke lapu helo. Kechengsi number ke abi pen ahiru abong pen amarthu. Lasi labangso asar lamthe kopi aphansi kipu ma alangli Tisso Sangho pen le than nangpajai pon-iklo na. Kopi aphansi kipu ma abi pen ahiru abong pen amarthu. Kardom. Non YouTuber kelang laso Phataphati vlog pu a-video kelang arat atum aphan kardom chipilo. Alangli Bordoloi Sangho aphan neli kardom chorolo. Laso nangkarju apot mane dan dak atum ke chini, Arleng asar atum chini, ja sanon ove kimi atum abang ke chini tahai apot, lasi chini tahai. Ithi chini vet se chokche lili dokok tahai pine seta neli mane non osomar aphan pen la YouTuber kelang atum aphan anta chorolo, atum seta methek le thot aphan pusi alangli karju ateng pen neli thakpo. Abi pen heru, abong pen amarthu. Mane lake abi pen heru mane chelon chit nai. Isi alam lo, pudam thlot alam lo, abi pen heru mane abi pen bang thepik aheru bang ingpram sivet pu bang ta chelonle. Laso alam le lapen ke, lapen chelon chini kachingthang ta. Mane adeng pen chelon chit pensi choklem nai. Chelon chit pensi klem nai pu. Klem nangji. Laso athaksi adeng, bene abi pen heru, abong pen amarthu mane, hala amarthu bang ta. Mane, abong pen chelon nai. No, abong pen chelonle pu ante langno dak. Langno dak. Laso alam si pu dak. Kalang lo. Chorolo alangli than pachini apot lapen number hini abang ke lalo, oso prak jangdet aphi prak kangthim. Oh, lata lapuson lo, kopi aphansi kipu ma. Oh, laso alamthe, laso alamthe abang ke lason helo. Oso jangdet aphi prak kangthim mane lake aphrang pen matha damdedetpo. Mane pho jibon pu matha krang, matha krang alamthe si pu dak. Mane oso ta aprak rak vang seta, la pho phek ko ke chon pejai pi seta pu dambompo hat pelet pelet seta. Athema mo jang thot aphi si prak ta ingthinji. Lasi aphi si pholok aphi si jat ta mane lason le klem te pu aning matha, mane advance mathathe, laso alam si kipu dak. Oso prak jangdet aphi prak kangthim. Aphrang mathathe pi pen ha pholok aphi kamatha so pon. Lapen number kethom abang ke lapu helo, churi si cholong, menthu alang pong. Lalo. Churi si cholong pu alamthe abang ke ahok, lake lapulo. Churi si, mane churi chot ik tike, choklem chot ik tike cholongle. Cholongle. Nangkopai do pu seta hem to dule ke cholong kali. Menthu ta mane sar pu alamthe lason lo. Churi si churi rok pulote menthu ta lang pong lang pong cholong. Nang churi re klem kle damde pen pu chonghong lok pu ke ajat ta cholongle pu alam si kipu dak. Chorolo alangli than pachini pon, pachini pon lapen number three abang ke lapu helo. Joram aholik kardik. Oh, labang lo. Na joram aholik kardik. Joram ke aholik thetan bupe. Ako joram ahormu ke angthor. Chichwe. Angthor chichwe. Lasi anpar ke aholik theklong setlo pulote la bang kechotang lo. Kechotang lo. Pu alam si kipu dak lasi la mane bang sar pu alamthe lo. Ok kecho hu seta, chojun hu seta. Bang chochek, bang chodet aphi ilitum ber nang ba jundet aphi ilitum ber nang joram aholik kardik lo ko. La ke joram pulote angthor chichoi theklongle. Theklongle. Lasi aholik thevang lo te bang cho-etlo, klem-etlo pu alam si pu dak. Lalo. Lapen number five abang ke lalo, adeng pen alon. Phung. Puho longchon. Puho longchon. Lalo. Adeng pen alon pen amonit pen chelon siti puho ta chiphung nangji pu alam. Pen choklem aling sitame hedi, chelon chit pensi klem nangji. Klem nangji. Langno thu-ong dai no pu. Phung puho ta bang atum ke chiphung puta phung tu-oi pai. ning vat pepet pak ta do lapen kachoklem sitame lapu mane mesen pen chelon chit pensi han an isi sapu salam mane isi kapujai dam alam lo, han punon an punon ba kachipindeng punon. Amonit arje me-o ma chingthang ma choi barak barak pulote ta chelonle. Ma arje langno ta ma bhari bhari akut ba asut puhu ba ai bhari bhari ta chelonle mati. Chelonle. Mane chelon chit pensi klem nangji. Klem nangji. Chelon pensi dam nangji. Dam nangji. Lapen number throk abangke lalo. Cheripi aso chepare, pharkongpi ape thekre. Pharkongpi aso thekre. Pharkongpi aso thekre. Mane lason alam lo. Mane hem hum punon, ajat punon, kachethan chimum ta abang bang bang atum ke kehang kachingchek pensi. Me hinu alam ta hem hum chethanji. Kachibong rom hoi. Chere. Ti. Abangke la ahem adung atum ba mane arjunong lok atum abangke lason abang hinu. Lason klem te son chokche. Jo, ahem adung atum name ba tovar dam mane su buji det pu. Alangtum abangke kabuji dunlok lo, latum abang chibong lok. Lasi chethan thepin be atum ke la adung atum abang chibong rong pulote atum abang thekdetpo. Thekdet. Amethang kachethan atum abang thek vangvelo. Oh, lasi. Laso aphansi pudam lo. Cherepi aso. Cherepi aso chepare. Pharkong. Pharkongpi aso thekre. Thekre. Salam. To choro lo, alangli jumesen jumesen sarlam the nangparjuipo lapen number throksi abangke lalo. Bosu jangre chepangreng. Imek nangthok. Nangthok. Imek, pot. Imek nangthok pot. La, la. Lason mane, bosu ju pangreng, imek nangthok pot. Ahok isi alam do. Mane, bang pen kine bang aso ju pangrengpo. Ma nangthepo, nangdingpo, nangthekpo, nangripo. Mai ke iphan ta nangletplotpo, mo ke iphansi nangdhongso rongpo. Dhongso rongpi. Son dopikpik. Son dopikpik. Lasi iphan dhongso rongpo, ehem iri do, iphan ta hisap avelo. Jo, ili klem ling ta bang thek munakpo. Bang thek munakpo. Jo, iphansi nangdhongso rong alamsi pudam lasi. Lasi bosu jangre. Pangreng, imek thokpo, bihe ko palon pe. Palon po. Pathe ding pathek po. Pathe ding ko pathek. Mo aphi abang ke iphansi, Nanglanglelo. Nanglanglelo, nang etek rongpo. Etek rongpo. Alam lo. Laso aphansi bosu jangre iphansi pangreng. Nangdhongso rongpo, alam he. Imek thok apot bodi. Choro lo. Lapen 8 number abangke lalo. Telong hini adak, kekam pahinghang. Kekam pahinghang. Telong hini adak kam pahinghang mane lake ining sonsol apot mane kamatha ahok ave po. Ahok po. Pu ta klem hoi, hapu ta klem hoi, hapu ta klem hoi. Amat nahok ta phuphe. Phuphe. Amat adak lo khroi. Poisa lo telong hini adak. Mane puso telong ta dunpo. Pu ta, pu ta, pu ta dun nei ma, pu ta dun nei ma, pu ta la salam na. Akeng ma pu pu ta po. Pahinghang lo. Sik mane lason thasi kamatha pahinghang alam lo. Jo hala isi alam suppose, pudam nang. Arloso abang. Hala aphanta ning hang, hala aphanta ning hang. Hala pen ta jebhang dak tu, jebhang dak dak thang khali lo. Khali lo. Adak lo kroi pu. Telong hini adak, si. Lasi nangli ta chere tu. Korjang ta mere so na neli video kelang. Telong hini adak kam pahinghang. Pu pu pene ri, double mari ri. Apa single mari na pu pene ver na. Adak lo kroi pu. Adak lo kroi. Pu ta meme, pu ta meme. Alangli ko. Tiso sangho than ba chini lo. Hala abang Okhomia atum le sarplam the, udhik mas bukli kona, porkon son he. Udhik mas bukli kona. Ekdom a-ok abang dopiklo. Lane, lane. Along kom abang chu lane, lane, lane. Apian ke avedetlo. Tang ta avedetlo. Salam lo. Salam lo de. Lapen 9 number abangke lalo. Parai kap tanglote nangtelong novak. Thik lason athak lo. Laso alam abang ta. Te lake isi kacherap ahormu. Kacherap ahormu. Cherap lo, jirpo angbong cherap piklo. Amat aphrang ke ahem ari davi pusta. Alangphan abangke ako ke-or kechan kimi dorde puthi anta alang rapdun pik bhe. Rapdun pik, aphrang cherap cherap piklo. Amat mo aphi abangke amethang do tanglo pulote anpar ke ilanglelo. Langlelo. Laphansi parai kap tanglo nangtelong novak. Laphan abangke ahisap avelo. Atelong abangke ili par-etlo. Par-etlo. Par-etlo, telong abang kam avelo. Oh, akesung abang jok-etlo mati. Oh, non son nane alang roi le dam sita, telong along si chethap di, chethap bo. Lapen atelong hapu par tanglote, telong abang kam avelo. Hisap avelo, lang si langlelo. Son phan tak le, son phan tak le. Tarik tem lo, tem lo. Lapen number kep, last number lo, kejutsi a-number lalo. Pilo la, vojonni adak, vojonni adak sangprot kirik. Lake sangprot kirik mane lason lo. Lason abangke vojonni adak. Vojonni adak sangprot kirik. Sangprot kirik. Vojonni adak pute volu non hedi. Pu puta laso adak kirik pute latum ke chubhong pu theklor pu. Chup, oh. Oh, charchu det pu. Charchu det pu. Thik lason basi okorjang isi alam, palam thedam nang. Okorjang aning hang puna ahem asor abang hedi. Hai nu ta khi achun det. Hai nu ta khi achun det. Oke, mo arnisi chetong from chetong lagi. Latum chubhong dut pu. Mane hala arloso abangke aning, arloso abang invet lo, example. Arloso lo. Amat pinso abang. Oke, mahini dokok lo. Mahini dokok lo. Koson lo lake. Lason lo. Hala inut aksi chun de, inut aksi chun de. Lasi bolo Johnny adak sangkrot kiri. Okorjang abang ke hala aphan ta me-upo, hala aphan ta me-upo. Kepu tang ke, mo mantri tongplung ta ke chubong dutpo. Chubong dutpo. Ta vo song thaksi. Vo luki ta pu, adu si Johnny adak pu rik pu ta atum ta chibong char vekpo. Chuvekpo. Laso alam aphansi, bolo Johnny adak sangkrot kiri. So guys, okay, normal friends atum nanglitum ta chere chet tu. Labo Johnny adak sangkrot kiri abang ke de. Laso sa Karbi Sarlamthe abang ke kenangsot le he. Lasi nanglitum matha pame. Okay. Si kardom YouTuber kelang korte ingjir atum. Pen nelitum Boror Dulwe asangho pu, Fatafati Vlog pu kechola, kelang atum akorte atum aphanta. Pen nangtum chokche lele tu thai be alangli channel pen subscribe. Subscribe noi. Lapen ako langthulang pulote nelitum banghini chingvai thupo. Chingvai thupo lapen ri thupo alam. Next project abang kangne ke han ni so ako tuk tun thupo, ako nangtum aphan peklang thupo. Next project abang Karbi Sarlamthe lo. Oh, Sarlamthe lo. Hala abang ke mane pura lapen prek jek. Prek jek, kaprek do thupo. Kaprek, kaprek abang po. Lasi nangtum comment along nangthan iknon, mane koson ma. Me ma, heno ma, heno ma hedi comment along ke sure lapen. Like abang ke pivek nang ba he. Lapen hala arum kong subscribe do, la subscribe abang ke nangtum berden noi, lapen la all along berden noi. Sure lo. Lasi alang. Kardom. Kardom.